Aurore amoureuse. La Druive est un monstre, tonna le père. Sais-tu combien de chevaliers ont perdu la vie en tentant de la neutraliser? Ces hommes sont morts parce que remplis de haine, répondit Aurore. Moi je l'aime, la Druive, et elle m'aime en retour. Ma pauvre fille, fit le père, comment peux-tu croire une chose pareille? Je vous ai cru longtemps, mon père. Vous me racontiez que la Druive n'était qu'une légende, une bête hideuse, destinée à faire peur aux enfants, et j'ai eu peur de la légende. Elle finira par te détruire, ma fille, crois-moi. Justement, je ne vous crois plus, mon père, et je m'en retourne auprès d'elle pour toujours. Avant que tu ne commettes la moindre folie, dis-moi ce que tu as fait des 7 pièces d'or que je t'avais données pour t'acheter un cheval, un beau cheval à la robe blanche que tu rêvais d'avoir depuis tes 5 ans. Je ne vous mentirai pas, mon père. Avec la Druive, à chacune de nos rencontres, nous échangeons des présents en gage de notre amour. Et que reçois-tu en retour? Des poèmes, mon père, les plus merveilleux des poèmes. Et que crois-tu qu'il t'arrivera maintenant que tu n'as plus de pièces d'or à lui offrir? Je lui ai donné mon cœur et mon âme. La Druive m'acceptera tel que je suis. Adieu, père. Aurore quitta le palais, sans se retourner et sans se soucier des supplications de son père. Elle courut sur la route, puis une fois loin du village, elle bifurqua soudain et traversa le champ de blé, puis le champ de tournesol, puis la prairie. Aurore se réjouissait. Chaque pas la rapprochait un peu plus de son amour. Et cet amour était si grand qu'il effaçait tout de ses précédentes ambitions. Sa famille, ses amis, son cheval, sa carrière n'étaient plus que lointains souvenirs. Elle emprunta le petit sentier qui menait au loin. Une fois sous les arbres, elle ralentit sa course pour reprendre haleine. Elle franchit le pont qui enjambait la rivière. Elle quitta alors le sentier et s'enfonça dans la forêt toujours plus profondément. Elle se fraya un passage à coups de bras dans les ronces et les fourrés. Elle atteignit la grande falaise, la descendit et se retrouva enfin dans le marécage où vivait la Druive. « Je suis là !» murmura Aurore, le souffle court. Elle n'eut pas tout de suite de réponse. La Druive avait très bonne ouïe, mais se déplaçait avec lenteur. Aurore s'avança près du marais. Le sol était tellement humide qu'elle s'enfonça dans la boue jusqu'au mollet. Soudain, tout devint silencieux. Même la brise cessa de siffler. La Druive émergea mollement de la surface des eaux. Dégoulinante de vase, elle vint à la rencontre d'Aurore. « Bonjour, ma princesse », fit-elle de sa voix rocailleuse. « Bonjour », répondit doucement Aurore. « Je t'ai composé un très beau poème aujourd'hui. Et toi, Aurore, que m'apportes-tu ?